Құрметті көрермендер, екінші бөлімді бастадым. Арнамыздан алыстамаңыздар. Екінші бөлімді соңына дейін көріп, лайктарыңызды басып, каналға тіркелмегендер болса тіркеліп, жазып беріңіздер. Бізге бөлісіп отырсаңыздар, құрметті көрермендер. Құрметті YouTube көрермендері, назарларыңызға Lexus 300 шанақтағы автокөлік 2003 жылғы қозғалыс көлемі 3 дейді. Бензин, газбен жүреді екен. Бағасын 6 миллион деп қойды. Телефон нөмірі 8 708 712 42 49. Титаны, доңғалақтары. Полный электропакет. Сен жайырақ қойсын. Қорап автомат. Салон кожный. Қара түсті Lexus автокөлігі. Көңілдеріңізден шығып, ұлап жатса, толық ақпаратты телефон нөмірінен алатын боласыздар, құрметті көрермендер. Құрметті көрермендер, алдарыңызда ВАЗ 06 автокөлігі. Түсті көк түсті. Тіркеуі орыс екен. Жылы 2001 жылғы. Салонның бәрі мата. Орта жағдайда. 06 автокөлігін сұрап жатқан көрермендерге сұрап жатырмыз. Бағасын қанша деп отырсыз? 750 деп отыр. 750 деп отыр, кемі бар дейді, келісіп беріп жібереміз дейді. Телефон нөміріңізді айтып берсеңіз. 707 678 47 76. Толық ақпаратты осы нөмірден алатын боласыздар, құрметті көрермендер. Хабарласып сөйлесіңіздер. Құрметті көрермендер, алдарыңызда Mazda Ktishka автокөлігі. Шірік жоқ дейді. 2000 жылғы, қозғалыс көлемі 1.5. Бағасы 1 950 000 ба? 1 800 000 беремін. 1 800 000 беремін дейді. Жақсылап сөйлессеңіздер, одан да түсіп кетеді. Одан да. Телефон нөмірі 877 678 47 76. Шірік жоқ. Ұрылған жер жоқ. Мақтауын өлтіріп жатыр. Бұл электропакет, қорабы механика, салондары мата. Хабарласыңыздар, егер көлік ұнап жатса, жаңағы толық ақпаратты телефон нөмірінен сұрап келісе бересіздер. Қазір сырт былай бір түсе жүрейін. Жүгірттанға бала жақсы машина екен ма? Үстінде рага бар, рага. Жаласыңыз? 2000 жылғы. Шаң болып тұр, шаң. 110 жалтырайды десеңізші, короче. Баллон жақында тұр, баллон. Жасыл түсті. Доңғалақтары темір. Вообще, ұнап жатса, жаңағы телефон нөмірі хабарласыңыздар, құрметті көрермендер. Жанында қандай Daewoo Espero автокөлігі. Автомат. Автомат коробка дейді. Так. Доңғалақтары титанка. Ол электропакет, электростима. Электропакет төртеуі. Стима бәрі. Бағасы. Бағасын миллион деп қойды. Екі Opel-дің мотор. Daewoo дейді. Бағасын миллион дейді. Телефон нөмірі жаңағы нөмір екен ғой, алдыңғы. 877 678 47 76. Қозғалтыс көлемі 2, иә? 2 Opel-дің мотор. Кондиционер бар айтпақ. Сөз сұр свет. Кондиционер бар. Стима? Иә. Көлік ескі болған, ол үшін бәрі жағдай жақсы екен, істеп тұр дейді ғой. Хабарласыңыздар, жаңағы телефон нөмірді толық ақпарат алатын боласыздар. Құрметті YouTube көрермендері, алдарыңызда ВАЗ 06 автокөлігі. 1998 жылғы, қозғалтқыш көлемі 1.5, механика, бензин дейді.
Bağası 1.450.000 lira. Telefon numarası 877-154-77-77. Sarı üstü, dongalakları temir. Машинем жағдай қамт деген. Өте сезіріп отқан көрмендер. Хабарласыңыздар ма? Көлік өте жақсы. Күтілген. Салон сүрем. Машине өте жақсы, жақсы жағдай деген ма? İnan markın bağızımın bir bölüktür. Kavalasınızdır. Tolga akbaratı telefon nömerinden alınızdır. Eşine öte jaksı çağdaydı. Kazarlarınızda Vaz Largus Aptogölü'ge 2021 yılı Kravye'ye 28.000 deydi. Bağası 7.800'de koyup kelisim var deydi. Telefon nömeri 8-778-999-98-99. Sırt üstü, dongalakları temir. Polni elektropaket. Salonu mata. Orau mekanika. Maşinin jağdayı tamaşa eken. Xabarlasıñızdar. Inap jatsa. Telefon nömerine xabarlasıp, top akparatlarını bastap. Töresinde tükü salgışa. Kısa dongalaklarımın dört türü. Leti balon var mı? Yok mu? Leti neyiniz var mı? Yok mu? Kız peres koya. Cazık balonlar da var değil. Kız peremiz satılacak. Хабарласыңдар егер Аргус автобур болмап жатса, қол ақпарат телефон нөмірін алатын болсыздар. Назарларыңызға Дайва Некс автокөлігі 2007 жылы қозғалыс көлемі 1.5. Пробегі 36 мың дейді. Толық растаможен дейді, бағасын 1.400.000 деп қойды. Телефон нөмірі 8747-919-79-92. Домбалақтар темір. Müsüz de. Bol elektrik paket. Salonu mata. Көлігіне берсе, телефон нөмеріне хабарласып, толық ақпарат алыңыздар. Назарларыңызға Дайва Некс автокөлігі 2004 жылғы. Құрал механика, бағасын миллион деп қойды. Телефон нөмірі 8778-894-89-61. Қысқы балондарынан тұр. Түрге орыс, полный электропакет. Салондары әдемі екен. Көк түсті. Орыс тіркеудегі Дайва Некс автокөлігі. Көлік ұнап жатса, толық ақпарат телефон нөмірін алып, хабарласыңыздар. Жазық балондар бар ма, жоқ па? Зимний балондар. Зимний балондар ма дейді ғой, қысқы домалақтар ма бірге. Ұнап жатса, хабарласыңыздар, құрметті көрермендер. Назарларыңызға Toyota Carina E автокөлігі 1997 жылғы, қозғалтқыш көлемі 1.8. Құралы механика, газ дейді. Бағасы 2.700. Телефон нөмірі 877-497-91-44.
Kavalasınızdır. Kavalasınızdır. Kuyruk bunu alacaksa. Koptu Toyota Carina E avtokölüge. Damalakları. Gitanka. Başlayan jağdayı. Orta jağdayı dayan. Hazırlarınızda Toyota Camry 25 автокөлігі 2000 жылғы қозғалтқыш көлемі 3 құрауы автомат дейді бензинмен жүреді екен бағасын 4 миллион 200 деп қойыпты телефон нөмірі 877-132-60-70 нөміріне хабарласыңыздар доңғалақтары Титанка көк түсті машиненің жағдайы өте тамаша екен егер көлік ұнап жатса толық ақпарат телефон нөмірінен алатын боласыздар құрметті көрермендер YouTube көрермендері біз екінші түсірілімді соңына жеттік егер біздің түсірілімімізден қателіктер болса бізді кешіріп қойыңыздар келесі түсірілімде аман есен сіздерді алуға бізге нәсіп етсін